大顶点，这感觉听你是这批别个别 Więc chciałbym najpierw pozdrowić wszystkich uczestników Kadziu Gęcie, 我数个 tegorocznego 南给 Kadziu 给这 Gęcie, 对因为新年的 wszystkich 话大，Kempo, Tulku, 那给你 Lamów, 提个家长，duchowych 大 przyjaciół, 人是这 wszystkich 些 mnichów i 大有的 wszystkich 呀，uczestników oraz 很多是大 wszystkich 人，słuchających nas 是不是 przez 愿意？internet. 大顶点，大顶提升天吧，Dzisiaj przypada rocznica 光这 dnia, w 个是别 którym 提 Dusum 上，Kempa 哪怕去过去 zamanifestował 面 się w 对的，formie Samboga 不 Kai 先切了这 lub 家 też 庭来 odszedł 的，w parinirwanę. 这当年，Jak 光是 wiecie, 老 nie 的 trzeba o 嘞，tym dużo 光是 mówić, 咱他 Dusum 那以 Kempa 前 był 的，założycielem 光 tradycji 这提升 nauk 天吧 Karma 给，Kadziu 那咱们个有些 oraz 别的，pierwszym 说叫天，Gyalwangiem Karmapą, czyli 新的吧。 dzierżycielem czarnej 咱们那 korony. 些讲完干嘛别过 Chyba 去 nie 当 muszę o 到，tym zbyt wiele 什么 mówić. 这边这边给过了当不得下的要的， Chciałbym jednak dzisiaj 结果 pokrótce 呀， opowiedzieć 也没 o 些 życiu 就是 Dusuma Kempy 说过 i 去个嘛，说到 podkreślić 的 jego 这 wielkość. 等于啥呢？也说嘛好些，大家呢，这当打光给，把说的，估计个，的，这个 Więc 是对 kiedy 的， Dusum Kempa skończył 20 lat, udał się 过 do 去 Tybetu 这个有 Centralnego. 区别呢，光光了你， Powody tej 你 podróży 这 w 样 jednej 身 z 为他们 pieśni 家，为啥 opisał 的？ Karmapa Kiodorje. 为啥的偏挂竞争的，这个把米语都这个送过的这个拿了嘞， Mieczodorje pisał tak: Nie mogąc oprzeć się sławie pana Ciapy, opuścił Kam i Amdo i wyjechał do Ych. 各地对啥的偏为啥的呀？给他全部也得给，青年个老板，差不多一生给，第一个青年长，给人图一多少钱呢？为啥的偏不这个去送？但是为啥的偏别搞了呀？ Więc to jakby te dwie linijki tej pieśni Mieczodorje jakby opisują powody, dla którego udał się właśnie do do centralnego Tybetu. 发现干了了说的， Gdyż w owym czasie tam żył poważany nauczyciel filozofii o imieniu Ciapa Cieki Sengye, a Dusum Kempa, urzeczony jego sławą, udał się właśnie do niego po nauki. 这个他去给人民个当帮忙不济，这些大约。 Dotarłszy tam, studiował nie tylko z Ciapą Cieki Sengye, ale również ze znanym mistrzem Kadampy Shangiem Sharałą i z poważanym w Indiach i Tybecie Palcieniem Galo oraz z innymi szanowanymi lamami. Pobierał nauki Kadampy i Dzogchen, ścieżki i owocu, 6 Kalachakry, Mahamudry i inne nauki wszystkich tradycji dharmy. Dusum Kempa przebył podróż do Tybetu Centralnego dwukrotnie. Za pierwszym razem, właśnie wtedy, w wieku 20 lat, udał się tam samotnie. Wtedy ponad dekadę spędził na studiowaniu i kontemplowaniu, a następnie 12 lat poświęcił praktyce medytacji. Był zatem autentycznym przykładem tego, jak należy praktykować słuchanie, przemyśliwanie i medytację opisane w Skarbnicy Abhidharmy. Skarbnica Abhidharmy mówi o tym tak. Mając etyczność, słuchanie i kontemplację, całkowicie oddaj się praktyce medytacji. Więc to była jakby taka szczególna cecha Dusuma Kempy, która powinna być dla nas wzorem. W centralnym Tybecie Dusum Kempa spotkał również 7 uczniów Milarepy, pana Gampopę, Rciągpę, Linkałę, Dirgomarepę, Ciamle-Cika Kiepedorje, Tsemonamka Saldrona i Getsula Punię, od których otrzymał kompletne i bezbłędne instrukcje. Można zatem śmiało powiedzieć, że żaden inny lama Dakpo Kadziu nie uczył się od tylu bezpośrednich uczniów Milarepy. Spędził, jak wiemy, 6 lat z Gampopą, stając się jednym z jego 4 wielkich synów i kontynuatorów jego linii. Pewnego dnia Gampopa polecił mu: jedź praktykować do Kamu, będziesz przynosił pożytek w Kamie, Cangu i Ur.
Zgodnie z tą przypowiednią, Dosum Khenpa wyjechał wtedy z centralnego Tybetu, by praktykować w Kamponenangu, a później w tym miejscu oraz w Karma Rilingu przy jaskini Dopang i w Kamkinie w Tre założył klasztory, stając się pierwszym propagatorem linii Dakpokadziu we wschodnim Tybecie. Następnie wykonał drugą podróż do Tybetu centralnego, a Drigung Jigten Sumgön poprosił go o przejęcie opactwa nad klasztorem Dagla Kampo, czyli klasztoru Gampopy. Ta prośba trafiła do dzieł zebranych Drigunga Jigtena Sumgöna. Jest dość długa, a jedna ze strof brzmi tak. Dzierżyciele cennej linii Dakpo modlą się do Ciebie, czcigodny, mistrzu Dagla Gampo, wróć do domu. Więc jakby mowa tu o tym, że do Dosuma Khenpy modlili się wszyscy wielcy lamowie Dakpokadziu, ówcześni lamowie. Jego przybycie równałoby się z powrotem mistrza do klasztoru. Można powiedzieć, że w ten sposób Jigten Sumgön chwalił Dosuma Khenpę, okazał mu w ten sposób wielki honor i szacunek. Można jakby wiele powiedzieć o wielkości aktywności, wyzwoleniu pana Dosuma Khenpy, ale czasu mamy niewiele. Dlatego dzisiaj chciałbym podkreślić głównie kilka zdarzeń z jego dzieciństwa, o którym zazwyczaj niewiele się mówi. Niewiele o nim wiemy. Więc myślę, że dobrze by było mówić na przykład o miejscu jego narodzin, o dacie jego narodzin i tak dalej. Więc jeśli chodzi o miejsce narodzin Dosuma Khenpy, stare przekazy dotyczące linii Kamtsang miejsce urodzin Dosuma Khenpy nazywają Tre Ratak. Więc Tre to jest Treło, które można napisać i wypowiedzieć na kilka różnych sposobów. Później zaczęto ten region nazywać Treho, wymawiać ten wyraz jako Treho. Znajduje się ono w dzisiejszym regionie Kardze. Istnieje kilka sposobów również zapisu i wymowy nazwy Ratak. Czasami mówią Ratak, czasami Ratsak i na kilka innych sposobów wymawia się tę nazwę. W większości pism jest to po prostu Ratak. Obecnie mieszkańcy Kardze, jak tam pojedziecie, mówią, że miejsce narodzin Dosuma Khenpy znajduje się gdzie indziej, w miasteczku Bociok lub Bangciok. Niektórzy jego mieszkańcy twierdzą, że są potomkami jego rodziny. Opowiadają o nim legendy i pokazują artefakty. Dlatego wielu przyjmuje, że tam właśnie urodził się Dosum Khenpa. Wiele osób wierzy tym mieszkańcom Bocioku. Ale stare zapiski, do których sięgnąłem, wyraźnie mówią, że Dosum Khenpa urodził się w Rataku. Mimo tego, że dzisiaj miejscowi raczej wskazują na Bociok. Aby to rozstrzygnąć, sięgnąłem do dziennika podróży Vajrajazgi, Bikshu Shankarły, Jigme Nangi Gyatso, który był lekarzem i asystentem 8 Karmapy Mikyo Dorje. Głównym tematem tego tekstu były narodziny reinkarnacji Mikyo Dorje, Wanjuka Dorje, czyli 9 Karmapy, który urodził się również w Dolnym Tre, w pobliżu Kawalangri, w Taksangu lub Taksangnangu, jak mówi się obecnie. 5. Szamar, który jakby przejął opiekę nad Garcienem po odejściu 8 Karmapu, wysłał z Garcienu grupę 10 ważnych bikszu, między innymi właśnie tego bikszu Shankarłę i Gomciena Chungi Kungę,
aby ofiarowali odnalezionemu chłopcu szaty i prezenty. I ten Bhikshu Shankarwa podczas podróży zaczął opisywać zdarzenia, miejsca, klasztory, które cała ta grupa odwiedziła po drodze z Tybetu Centralnego do Trewo, czy Trecho. I to wszystko zostało zawarte właśnie w tym dzienniku podróży Vajrayasgi. Dokładnie opisane są w nim miejsca w Górnym i Dolnym Tre, ówczesne klasztory, a w szczególności te związane z narodzinami Dusuma Khenpo. Autor dodatkowo pisze, iż odwiedzili Bumchok, miejsce narodzin czwartego Shamarpy oraz znajdujące się poniżej Rangtak, miejsce narodzin Dusuma Khenpo. Więc wynika z tego, że być może po prostu pomylono tych dwóch lamów i ich miejsca narodzin później. Mieszkańcy ich pomylili ze sobą. Obecnie w pobliżu Rataku znajduje się stupa związana z Dusumem Khenpą. Bhikshu Shankarwa opisał w swoim dzienniku, że umieszczono w niej kozią skórę, procę, krzemień, gliniane naczynie i inne przedmioty należące do pierwszego karmapy. Przy stupie znajduje się także jakaś kaplica, a u wejścia tej kaplicy widnieje odcisk stopy i tajemnej Vajry z Dusuma Khenpy. Gdy w dzieciństwie uczył się on czytać i pisać, wtedy też wyrył światłem litery na skale na południowym brzegu rzeki, w tym Rataku. Zaś przy drodze Bhikshu Shankarwa pisał, że stał głaz z odciskiem jego buta. O wszystkim tym właśnie pisał Bhikshu Shankarwa w swoim dzienniku. Warto podkreślić, że w Trecho urodzili się wszyscy karmapowie od 1 do 9, jak i kilku szamarpów. Do czasów 10 karmapy, Cheinga Dorje, było tam wiele klasztorów i lamów Kagyu. Między innymi uczeń 7 karmapy o imieniu Chagmo Goshri udał się tam i umacniał tam tradycję karma Kagyu zarówno dharmicznie, jak i politycznie. Wzmocnił jakby tą szkołę w tej okolicy. Więc jest to ważne miejsce dla Karma Kamdzang, właśnie przez to, że było to miejsce urodzin 9 karmapów i kilku szamarpów. Wszystkie te klasztory zniszczyła armia Goshrikana. Pozostały po nich tylko ruiny i tylko 3 małe klasztory się niejako ostały. Te klasztory to Bengen Ridrak i Gonsar. W związku z tym okolicznych mieszkańców coraz mniej interesowały historie związane z Karma Kamdzang później. Po kilku stuleciach zaczęli mylić najprawdopodobniej karmapów z szamarpami i pewnie mieszali zrębki legend ze sobą, myląc fakty, imiona itd. Możliwe jest oczywiście także to, że potomkowie rodziny Dusuma Khenpy przenieśli się z Ratsaku do Bociok, czy tam z Rataku do Pociok i że faktycznie byli to potomkowie Dusuma Khenpy, ale przenieśli się właśnie do tego miasteczka Bociąg po jakimś czasie. Warto by było się przyjrzeć i sprawdzić te fakty, zrobić jakieś głębsze badanie na ten temat tam na miejscu. Więc to było miejsce narodzin Dusuma Khenpy, teraz data narodzin. W zasadzie nikt nie ma wątpliwości, że Dusum Khenpa urodził się w roku Żelaznego Tygrysa, drugiego cyklu, czyli w roku 1110. Wiele pism mówił o tym, że był rówieśnikiem Desheka Pomodrupy i wszyscy zgadzają się, że to był właśnie ten rok.
Ale istnieje wiele pytań i wątpliwości dotyczących miesiąca i dnia urodzin Dusuma Khenpo. Większość biografiów nie określa tego dość precyzyjnie, po prostu pomija ten miesiąc i dzień narodzin, ale istnieje traktat o astrologicznym systemie Kalachakry autorstwa 8 Karmapy Mykhe Dorje, zatytułowany Uśmiech na jeziorze, progres 4 czasów w światach, po których kroczył lub nie kroczył Bhagavan Buddha. W nim znajdują się takie zdania. Palden Dusum Khenpo urodził się 8 dnia miesiąca Ashwin w roku żelaznego tygrysa, zaś odszedł w wieku 84 lat 3 dnia miesiąca Pushya w roku wodnego bawołu. Na tej podstawie możemy stwierdzić, że dzień urodzin przypada 8 dnia 10 miesiąca tybetańskiego roku żelaznego tygrysa. Mówiło się o nim tylko, ale tą datę określa się tylko właśnie w tym tekście Mykhe Dorje. Czy tylko Mykhe Dorje podał tak dokładną datę. Żadna z biografii, innych biografii Dusuma Khenpo nie określa tak dokładnie dnia narodzin. Teraz ojcem Dusuma Khenpo był Gompa Dorje Gün, a matką była Latoksa Garcham Nyingdren. W dzieciństwie wołano na niego Gepel, takie imię dostał po urodzeniu, które zmienił dopiero podczas święceń mnisich. Istnieje jedna nieścisłość co do imienia ojca Dusuma Khenpo. Otóż Tempa Ragye, Vajra, mistrz 13 Karmapy Dudula Dorje, w pewnym spisie pytań i odpowiedzi powiedział: jeśli nie wiecie, kim był Tongpen Sherab Gompo, to był ojciec Dusuma Khenpo. Ale to jest tylko jeden wyjątek, znaczy tylko Tempa Ragye tak to określa. Wszystkie inne biografie napisane przez bezpośrednich uczniów Dusuma Khenpo oraz inne biografie mówią, że ojcem pierwszego Karmapy był Gompa Dorje Gün. Zaś wspomniany przez Tempa Ragye Tongpen Sherab Gompo to był dziadek Dusuma Khenpo, czyli ojciec jego ojca. Obaj, czyli ojciec i dziadek, praktykowali tantry Nyingmapy, a w szczególności Palden Lama Orangjung Gyalmo. Zatem Dusum Khenpo w dzieciństwie studiował te nauki zarówno z ojcem i dziadkiem, ale w linii praktyki Palden Lama tradycji Karma Kamdzek wspomina się tylko o dziadku. To nie był ojciec, ale dziadek Dusuma Khenpo. Więc kiedy recytujemy linię przekazu Palden Lama, to tam znajduje się Acharya Padmasambhava, Puch Harpa Shangtsum Dharma Rinchen, Kyungpo Tangsham Chen Zlato w Cangu, Gyalwe Yeshe Skjury, Chak Lachen Gompo i Tobgyn Sherab Gompo, czyli właśnie dziadek Dusuma Khenpo. Zatem wcześniej, przed Dusumą Khenpo, ta praktyka była przekazywana przez 6 pokoleń. Możemy wobec tego śmiało powiedzieć, że Lama Orangjung Gyalmo to rodowa niejako praktyka szkoły Karma Kamdzang, pochodząca z rodziny pierwszego Karmapy. To była rodzinna jakby praktyka pierwszego Karmapy. Teraz przejdźmy do kilku wydarzeń z dzieciństwa Dusuma Khenpo. Z reguły biografie Dusuma Khenpo dość pobieżnie opisują jego dzieciństwo. Najlepszym podsumowaniem tych niewielu istniejących informacji jest, jak myślę, modlitwa do pana Dusuma Khenpo, 8 Karmapy Mykhe Dorje, nazywana Samdrupmą. I fragment tej modlitwy brzmi tak. Jako 8-latek poskramiałeś Jakshów, jako 11-latek powstrzymałeś wielką bitwę, jako 15-latek wyzwoliłeś wroga nauk, kłaniam się Tobie, który poskromiłeś hordy Mar. Jako 16-latek przyjąłeś ślubowania i stałeś się wzorem dobrego mnicha, utrzymywałeś świątynię nauk Buddy, kłaniam się Tobie, który strzegłeś wielkiego koła Dharmy.
Później Karma Khenchen Rinchen Dargye napisał komentarz do tej modlitwy. W tym komentarzu czytamy, że narodzinom Dosuma Khenpo towarzyszyło wiele cudownych znaków, a wieści o tych znakach szybko się rozniosły. Wszyscy lokalni mieszkańcy mówili: syn tantrycznego mistrza Dorje Gampo to wspaniały Nirmanakaya, czyli tulku po tybetańsku. Wielu z nich przychodziło otrzymać błogosławieństwo chłopca. Wtedy Palden Lamo przekazała ojcu Dosuma Khenpo taką przepowiednię. Jeśli nie będziesz trzymał syna z dala od ludzi, jeśli go nie ukryjesz, to pojawią się przeszkody. Dlatego ojciec oznajmił wszystkim: mój syn nie żyje, zachorował i zmarł. Idźcie do swoich domów, zostawcie nas w spokoju, on nie żyje. Czyli wygląda na to, że on schował gdzieś chłopca i w końcu ludzie uwierzyli w zapewnienia ojca, że chłopca już po prostu nie ma. Dosum Khenpo rósł szybko i, jak sam mówił, był bardzo silny. Najprawdopodobniej był też dość wysoki. W jego biografii napisanej przez bezpośredniego ucznia Bade Lodro Gyatso czytamy: w wieku lat 6 Dosum Khenpo brał udział w wyprawie kupieckiej do północnych regionów. Zatrzymał się w Lintao, obecnie Gansu, gdzie pracował i wrócił po roku. Zaś w wieku 8 lat towarzyszył wyprawie kupieckiej do południowych regionów na rynek w miasteczku Bayen. Czyli wygląda na to, że pomiędzy kiedy miał mniej więcej od 6 do 8 lat po prostu żył w podróży, również w takim komentarzu do tej modlitwy do Dosuma Khenpo mówi się: gdy skończył 8 lat, wybrali się na północ i stali się bogaci. Więc te północne regiony, ta północ to najprawdopodobniej dzisiejsze Gansu, czyli dość daleko od miejsca rodzinnych stron Dosuma Khenpy. I tam jego rodzina udała się na takiej podróży handlowej i tam się wzbogaciła. Teraz zastanawiam się, czy wysyłanie Dosuma Khenpy w te wyprawy być może miało związek z koniecznością ukrywania go, zaleconą ojcu przez Palden Lamo. Że to był jakby sposób, by ukryć chłopca. W tamtych czasach dalekodystansowa komunikacja była praktycznie niemożliwa, więc o chłopcu po prostu słuch zaginął. Ludzie nie wiedzieli, że syn został wysłany na wyprawę, po prostu nie widzieli oni go, nie słyszeli o nim i uznali, że faktycznie go nie ma. Później właśnie w tej modlitwie 8 Karmapa w pierwszej linijce mówi: jako 8-latek poskramiałeś jakrzów. Co miał na myśli 8 Karmapa mu pisząc: jako 8-latek poskramiałeś jakrzów? W swoim komentarzu Karmy Khenchen Rinchen Dargye pisze, że w owym roku pojawił się lokalny potwór, złośliwy jaksza. Dosum Khenpo wyzwolił go, a truchło zamienił w głaz, który podobno nadal leży w pobliżu miejsca narodzin Dosuma Khenpo. Ponadto podczas deszczu ludzie przewracali ten głaz i przyciskali go do ziemi. Karmy Khenchen Rinchen Dargye usłyszał tę historię od pewnego starego lamy o imieniu Pema Mani z Trecho. Więc to jest to dawna, lokalna legenda o tym kamieniu. Następna linijka pieśni Micho Dorje mówi: jako 11-latek powstrzymałeś wielką bitwę. W tym komentarzu do modlitwy mówimy: pokonał armię głodną bogactw i mięsa.
Więc wygląda na to, że w owym czasie jacyś zbrojni łupieżcy z innych regionów najechali Trecho, a Dusum Khenpa ich zatrzymał, powstrzymał ich jakoś. Nie podaje się tam wielu szczegółów. Ale inny komentarz mówi, że gdy Dusum Khenpa miał 11 lat, w jego okolicy trwała wojna, a miejscowi prosili jego ojca, tantrycznego mistrza Gompa Dorje Gyna, by pomógł zakończyć tą wojnę, uspokoić ten konflikt. Ten zaś odpowiedział: jestem zbyt stary, aby podejmować się gniewnych aktywności. Musiałbym wykonać kilkaset milionów recytacji. Ale zwrócił się do swojego syna: ale ty, synu, dobrze znasz rytuały Mamo i Jamy, więc wykonaj rytuał zwyciężania w bitwie z Jamą. Dusum Khenpa jakby wykonał tą prośbę ojca, powstrzymał armię, a konflikty w dolinie się uspokoiły. Czyli jakby rozumiem ci, najeźdźcy jakby ustąpili, odeszli. Wtedy mieszkańcy zaczęli mówić: o, chyba syn tantrycznego mistrza Gompo, który był Nirmanakają, chyba jednak nie umarł. Nie tylko nie umarł, ale jest też bardzo potężny. Teraz przechodząc dalej, dwie biografie Dusuma Khenpy napisane przez jego bezpośrednich uczniów, czyli 100 żywotów Dusuma Khenpy, Ganglo Cały oraz opowieść o życiu Dusuma Khenpy w 108 cłonach, Bhikshu Kumara Bodhi, opowiadają o tym, jak w młodym wieku spotkał on Lamę Berocanę i indyjskiego Siddhem Paldzina i otrzymał od nich duchowe pouczenia. Więc jak spotkał on tego Lamę Berocanę? Kim był ten Lama Berocana? W czerwonych rocznikach wielkiego tybetańskiego historyka Dungkara Rinpoczego 595 zapis mówi: to nie był tłumacz Vairochana, żyjący w czasach króla Trisonga Decena, ale lama o podobnie brzmiącym imieniu z tradycji Kadziu. Nie znam jego biografii. Bo Berocana to w zasadzie wymawia się takie tybetańska wymowa Vairochany. Więc jakby Dungkar Rinpoche twierdził, że Lama Bero, bo tak go też nazywano, nie był ani wielkim tłumaczem z czasów wczesnych przekazów, ani lamą tradycji Kadziu. Był najprawdopodobniej indyjskim panditą, który w XI wieku przemierzał te okolice. Nazywał się Vairochana Vajra lub Vairochana Rakshita. Biografie Dusuma Khenpy nazywają go Lamą Bero lub Lamą Vairochaną, ale w Tybecie jest lepiej znany jako Nulchu Bero, czyli Merkury Bero. Teraz, dlaczego miał taki przydomek Merkury Bero? Otrzymał go po tym, gdy będąc w Chinach, cesarz wręczył mu czarkę z merkurym. To bardzo trująca substancja, tak? Merkury jest bardzo, bardzo trujący, ale to jest, działa w taki dość skomplikowany sposób. Nie będę tego teraz wyjaśniał, ale tak czy inaczej, pandita wypił wszystko z tej czarki i nic mu się nie stało. Nie zaszkodziło mu to w żaden sposób. I od tamtej pory nazywano go Nulchu, czy też Merkurym Bero. Dlaczego ten lama był tak ważny dla nas? Otóż Dusum Khenpa otrzymał od niego tarę 5 bóstw, która stała się jednym z 5 jego głównych idamów. Mówi się, że Dusum Khenpa głównie praktykował 5 takich jakby mandal, 5 zestawów, 5 idamów i jednym z nich była właśnie ta tara 5 bóstw, którą
jego świątobliwość przygotował tą praktykę, ale jeszcze jej nie wydaliśmy. Dlatego warto wiedzieć cokolwiek o Lamie Vajroczanie. Poza Dosumem Khenpo, Nulchu Bero miał wielu innych uczniów, takich jak Rinpoche Gyatso, założyciel tropu Kagyu, Lama Shang, założyciel Tsalpa Kagyu, czy tybetańska jogini Machi Kshama. Istnieje biografia Lamy Bero, napisana właśnie przez Lamę Shanga, dzisiaj główne źródło informacji o tym pandicie. Można wiele mówić o tym, o życiu tego Lamy Bero, ale musimy to odłożyć na później, niż dzisiaj nie ma czasu. Dzisiaj w pobliżu starego klasztoru Kadrak w Dreszo znajduje się jaskinia odosobnieniowa Lamy Bero. Piąty Dongtok Rinpoche, który zmarł w 2015 roku, tak ją opisywał. Kadrak, który znajduje się w środkowej części Dreszo, to święte miejsce. Gdy Acharya tłumacz Vajroczana je odwiedził, zatrzymał się w jaskini Tsada Rinchen w południowym paśmie gór, skąd na płaskowyżu Kadrak ujrzał niezwykłe światło. Udał się w stronę tego światła i odkrył stary posąg Bhagavana Buddy, sięgający czasów króla Songtsenga Gompo. Potem król podarował go Locienowi Bero, a ten zbudował świątynię i dokonał konsekracji. Później wbudowano tam duży klasztor Kagyu Kadrak Dorje Den, który z czasem uległ zniszczeniu. Najpierw podupadł, potem został zupełnie zniszczony, tylko ruiny zostały. Po wielu latach, po jakimś czasie ten posąg również ten posąg odkryty przez tego Lociena Berocałę został jakby otwarty i Adharani z mantry z tego posągu posłużyły wypełnieniu innych posągów, dzieło Shakyamuniego, Avalokiteshvary, opiekuna Masy i Damciena Dorje Lekpy. Wszystkie te posągi umieszczono właśnie na ołtarzu tego klasztoru. Ten główny stary posąg również i ten główny stary posąg otaczało 108 caca i podobno te caca każda zawierała koralik z różańca Vajroczany. Więc to jest jakby taka lokalna historia, którą słyszą Dongtok Rinpoche i opisał w swoich wspomnieniach. Dzisiaj zaś uważa się, że te 108 caca zawierają relikwie tybetańskiego tłumacza Berocany. Ale znowu, to jest jakby najprawdopodobniej pomyłka, mylenie tych dwóch Vajroczanów, tego Vajroczany ucznia Padmasambhawy i tłumacza i Vajroczany Vajry, czy też Merkurego Vajroczany. Nie ma na przykład żadnych wzmianek historycznych o tym, żeby ten Vajroczana tłumacz był kiedykolwiek w Trecho, żeby kiedykolwiek podróżował w te okolice. Poza tym wielki tłumacz Vajroczana i Nulchu Vajroczana noszą to samo imię, bardzo łatwo je pomylić po prostu. W Tybecie ogólnie, gdy mówi się imię Vajroczana, to wszyscy myślą, że chodzi o tego wielkiego tłumacza, więc najprawdopodobniej doszło do nieporozumienia. Nie ma co nad tym dalej rozważać. Teraz następna linijka modlitwy Mikyo Dorje mówi: jako 15-latek wyzwoliłeś wroga nauk. Uczeń i biograf Dosuma Khenpo, Lodro Gyatso, opisuje, jak Dosum Khenpo, mając 13 lat, nauczył się czarnej magii i pokonał kilku wrogów. Z radości nawet wywiesił flagę, zadał w konchę, złożył dziękczynne dary opiekunów. W całym Dreszo mówiono o jego wielkiej mocy. Zaś rodzina tego wroga była tak przerażona, że podarowała wiele klejnotów rodzinie Dosuma Khenpy. Przyszła do tej rodziny Dosuma Khenpy, wyznała wszystkie swoje przewinienia
i obiecała, że będzie służyć tej rodzinie Dusuma Khenpy. Dusum Khenpa sam jakby przyjął to wezwanie, zaakceptował jakby te przeprosiny i na tym wzmianka się kończy w tej biografii. Ale Karmę Khenpo w swoim komentarzu napisał: gdy skończył 15 lat, w jaskini Lamo w Tresho zakończył praktykę Rangjung Gyalmo, która mu się ukazała. Bogini wyzwoliła wroga, który rywalizował z Dusumem Khenpą i jego tantrycznym ojcem i mistrzem. Dusum Khenpa rzucił zaklęcie, a Rangjung Lamo przybyła z płucami i sercem wroga. Przyniosła jakby mu te płuca i serce. Szeroko rozeszła się sława o jego wielkich mocach. Gdzie znajduje się ta jaskinia? Ta jaskinia faktycznie znajduje się powyżej Rataku, czyli miejsca urodzin Dusuma Khenpy. Bhikshu Shankara opisał ją w dzienniku podróży Vajrayasgi. Na górze powyżej doliny Ratak Dusum Khenpa urzeczywistnił Palden Lamo i ujrzał jej twarz. Wtopiła się w skałę, pozostawiając samopowstały wizerunek. Podobno weszła w skałę ze swoim mułem, którego Dusum Khenpa złapał za ogon i wciągnął z powrotem. W ten sposób zad muła pozostawał na zewnątrz, a wizerunek wierzchowca bogini wyrył się w skale, jak i wizerunek słonia, 6 sylab i jej atrybutów. Tak jest napisane w tym dzienniku podróży. Więc wygląda na to, że Dusum Khenpa złapał tego muła za ogon i muł był w połowie w jaskini, połowie jakby w ścianie jaskini, tak? I w ten sposób jakby wymusił ten samopowstały wizerunek Palden Lamo na skalę. Później 7. Karmapa Cietragyatso odwiedził Trecho, wszedł do jaskini, właśnie tej jaskini Lamo, gdzie on również ujrzał twarz Palden Lamo i napisał pochwałę Palden Lamo, którą później dołączono do jego dzieł zebranych. Komentarz do modlitwy do pana Dusuma Khenpa przedstawia jednak nieco inną wersję tych wydarzeń. Mikyo Dorje pisał, że jego żona została przez kogoś uprowadzona, więc praktykował czarną magię i odniósł zwycięstwo dla klejnotów. Co to znaczy? Więc wygląda na to, że miał żonę, czy też, że się ożenił. W zbiorze pieśni 8. Karmapy czytamy: Dusum Khenpa, emanacja Ryku Lwa, opuścił żonę i odwrócił się od rodziny ojca. Teraz muszę przyjąć śluby, powiedział, obym pamiętał o błędach rodzinnego domu. Więc to jest jakby kolejny przykład, kolejna relacja 8. Karmapy, która mówi o tym, że Dusum Khenpa miał żonę. Co to znaczy? I że później ją porzucił, tak? I po jakiejś kłótni z rodziną ojca wyjechał z rodzinnych stron. To wzbudziło w nim jakby niejako odrazę do samsary i postanowił zostać mnichem. Tak można to odczytywać, prawda? Również Gonsampa pisał, ożenił się w wieku 9 lat. Co to znaczy? Moim zdaniem Dusum Khenpa Dusumowi Khenpie w dzieciństwie zaaranżowano małżeństwo. To był dość powszechny zwyczaj wtedy w Tybecie, że ludzie już jako dzieci byli łączeni w pary. Nie byli jeszcze małżeństwem, byli niejako zaręczeni. Czyli na przykład powiedziano mu, gdy ta dziewczynka dorośnie, pobierzecie się. Tak? Ale już byli niejako umówieni w ten sposób. Taki panował zwyczaj i myślę, że o nim właśnie jest tutaj mowa. Ale z drugiej strony mówi się, że Dusum Khenpa miał twarz małpy. Nie był przystojny, po prostu. Nie wyglądał zbyt przystojnie. W klasztorze Tsulpo na przykład był taki posąg 1. Karmapy wykonany tuż po jego parinirwanie. Rzeźbiarzem był jeden z jego bliskich uczniów, który widział Dusuma Khenpę, tak? Znał go dość dobrze i ten posąg faktycznie miał małpie rysy twarzy. Więc Dusum Khenpa był po prostu brzydalem. Tak można jakby sądzić dzisiaj.
他就就是看吧的，咋说的，动不的在不起来有什么？这个动不就不去。 Wyglądał trochę jak małpa dla wszystkich. Więc być może jest też taka możliwość, że być może jego narzeczona po prostu go rzuciła ze względu na brak urody, albo ktoś ją przekonał, by z nim uciekła. Tak czy inaczej, narzeczona zostawiła go i wyjechała z tym drugim. Desum Khenpa był przybity z tego powodu i praktykował gniewne mantry, przywołując opiekunów Dharmy. Gdy jego wróg, ten człowiek, który odebrał mu narzeczoną, pewnego dnia wyjechał z domu, zsunął się z konia, i koń jakby ciągnął go po drodze i w ten sposób ten człowiek zmarł. Desum Khenpa, słysząc o jego śmierci, bardzo się ucieszył. Wywiesił flagi, zadał w kąchę, pogalopował na swoim koniu, krzycząc i dał wszystkim do zrozumienia, że odniósł zwycięstwo. Więc tak to najprawdopodobniej wyglądało. Dalej modlitwa Dosoma Khenpy, napisana przez Mikyo Dorje, mówi: jako 16-latek przyjąłeś ślubowania. Więc jak mówiłem, w młodości Dosum Khenpa udoskonalił moc gniewnych mantr do tego stopnia, że kogoś zabił. A jednocześnie miał już pełną świadomość karmicznych konsekwencji takiego czynu i rozwinął silne pragnienie wyzwolenia z samsary. Przestraszył się niejako tym, co zrobił. Poczuł niechęć również do rodzinnego domu, jakaś nieporozumienie, do jakiegoś kłótni tam doszło i poprosił ojca o pozwolenie na wyjazd. Tak więc, mając 16 lat, udał się do klasztoru Kadrak Kęciągdzium Neftre, który ówcześnie był główną siedzibą tradycji Kadampy. To był wspaniały klasztor. Tam właśnie otrzymał święcenia mnisi Etkem Pocieki Lamy, ucznia Noklek Pesieraba, bliskiego ucznia Atishi i założyciela klasztoru Sangpu. Mistrzem ceremonii podczas święceń był Chaksen Gedrak, a jego mnisie imię brzmiało Chekidrakpa, czyli Dharmakirti w sanskrycie. Dlatego powstała tradycja, aby wszystkim kolejnym karmapom nadawać takie samo imię mnisie Chekidrakpa. Myślę, że stoi za tym jakiś szczególny powód, dlaczego akurat to jest to imię, a nie inne. W dzienniku podróży Vajrayasgi ten uczeń Mikyo Dorje Bhikshu Shankara zawarł krótką, wierszowaną historię Kadraku, czyli tego klasztoru Kadampy. Dzisiaj opowiem o nią własnymi słowami, będzie bardziej zrozumiała. Więc król Tybetu Triral Pacien zebrał całą wyświęconą sangę z całego regionu Tybetu, ciągnącego się od stupy Karciung w Chinach po górę Tsashinga w Kaszmirze i wybudował w tym miejscu klasztor, który się nazywał klasztor Koła Dharmy. Król osobiście rozrzucił ścięte loki swoich włosów na ziemi i kazał sandze po nich przejść, okazując im w ten sposób szacunek. Tak? Jakby to później te pobłogosławione przez sangę kosmyki włosów, ponieważ sanga po nich przeszła, uznano za święte i umieszczono wewnątrz stupy, którą król również sam okrążył. Ta stupa znajduje się właśnie, cały czas istnieje w Kadraku. Obok niej król postawił wielki trzypiętrowy klasztor o turkusowym dachu, wybudowany czy też zaprojektowany przez jednego z uczniów Lumeja. Nie wiem dokładnie, o kogo chodzi. Z początku mieszkało w tym miejscu wielu mnichów i wtedy właśnie Dosum Khenpa przyjął tam ślubowania. To był wtedy bardzo wielki, znany klasztor. Kiedy później Bhikshu Shankara, czyli uczeń Mikyo Dorje, udał się do Trechu w poszukiwaniu 9. karmapy, klasztor już podupadał. Posągi i teksty niszczały, były jakieś porozrzucane w niełaździe, a mnisi żyli praktycznie jak świeccy. Ten Bhikshu Shankara mówił, że należeli do szkoły Sakya, że to nawet już nie był klasztor Kagyu, czy Kadampy, tylko Sakya. Choć Bhikshu Shankara zamieścił jedynie kilka strof na ten temat, myślę, że stanowią one ważne źródło historyczne.
Ten dziennik podróży, który teraz cytuję, wspomina, że Dusum Khenpa przyjął tylko świeckie ślubowania, ale z drugiej strony Złota Wyspa, biografia napisana przez ucznia Gallo mówi tak. Czyli inne biografie jakby temu zaprzeczają i jedna właśnie ta Złota Wyspa mówi tak. Tak więc w wieku lat 16 w Kadraku przyjął od Geshe Cekilamy ślubowanie nowicjatu i służył mu przez 2 lata. Od Geshe Trarały uzyskał Abhishekę Chakrasamvary, po czym słuchał nauk o Achali, a także o tradycji Kadam. W drugiej biografii Bhikshu Kumara Bodhi, czyli w opowieści o życiu Dusuma Khenpy w 8 odsłonach, również opisuje przyjęcie ślubowań w Kadraku, w Tre, oraz o to, jak Dusum Khenpa uczestniczył w różnych rytuałach sangi, więc musiał być mnichem, tak? I ten fragment brzmi tak. W wieku 16 lat przyjął ślubowania klasztorne od wielkiego opata Cekilamy i mistrza Ciaka Sengedraka w Cekorchen pod Kadrak. Otrzymał imię Shranamena Dharmakirti, czyli Cekidrakpa. Przez krótki czas brał udział w życiu sangi i stworzył dla siebie niewielkie miejsce do praktyki. Więc jest to podobnie opisane jak w tej poprzedniej cytowanej biografii. Ci biografowie się zgadzali co do tego. Biografowie, którzy byli bezpośrednimi uczniami Dusuma Khenpy, tak, zgadzali się co do tego, że w klasztorze Kadrak został mnichem. Wspominają także o tym, jak dobrze służył tej społeczności. W Złotej Wyspie mówi się, że asystował swemu Khenpo przez 12 lat, a potem w wieku 20 lat udał się do centralnego Tybetu, ponieważ jednak te fakty sobie zaprzeczają. Myślę, że doszło tutaj do pomyłki w zapisie i to nie chodziło o 12 lat, tylko o 2 lata. Podobnie komentarz do modlitwy dla Dusuma Khenpy wspomina, że na prośbę Cekilamy powiększył liczebność sangi w Kadraku. O tym samym mówi biografia autorstwa Shonu Jangchuba. Dusum Khenpa pochodził z ważnej rodziny, która wzbogaciła się na handlu. Dzięki wsparciu tej rodziny klasztor mógł przyjąć więcej mnichów. O to najprawdopodobniej chodzi. Te biografie, włączając niektóre inne biografie, włączając tą zawartą w uczcie uczonych, Pawo Cuglak Trengui, twierdzą, że gdy podczas święceń ogolono Dusumowi Khenpie głowę, bóstwa Chakrasamvary i dakinie mądrości wyłoniły się z przestrzeni, by umieścić nad jego głową czarną koronę i wygłosić przepowiednię, że stanie się uosobieniem aktywności wszystkich Buddów, karmapą. Więc właśnie wtedy otrzymał ten tytuł. To była czysta wizja, której doświadczyli obaj jego nauczyciele. Dlatego później zawsze nosił czarną czapkę. Jego uczniowie nie opisywali tego dokładnie w swoich biografiach, ale opowiada właśnie o tym ta biografia zawarta w uczcie uczonych. Tak czy inaczej, podczas 2 lat spędzonych w Kadraku Dusum Khenpa służył Khenpo Cekilamie i studiował nauki Kadampy w tradycji Atishi. Ponadto, jak już wspomniałem, w Tybecie centralnie żyli 3 uczniowie Atishi, Ronga Garge, Golotsawa i Yolchewang. Bezpośrednim uczniem tego ostatniego był Geshe Trarawa, którego starszy brat Dorje przekazywał Dusumowi Khenpie nauki Kadampy. On był jego nauczycielem jakby Kadampy w tym klasztorze. Pawo Cuglak Trengua i Kungkien Pema Karpo mówili, że Dusum Khenpa studiował dharmę bezpośrednio z Yolem Chewangiem, czyli z tym uczniem Atishi, jednym z tych uczniów Atishi, ale biografie napisane przez uczniów Dusuma Khenpy wspominają jedynie, że to był uczeń Yola Cięgały, Trarawa. Geshe Trarawa. Dusum Khenpa na przykład miał w zwyczaju opowiadać swoim uczniom o przyszłych i przeszłych żywotach. Gdy te opowieści dotyczyły jego nauczycieli, pojawiał się w nich tylko Trarawa, nigdy Yolchewang. Poza tym ogólnie wiadomo, że Yolchewang miał 50 lat, gdy Atisha przybył do Tybetu i jeśli Dusum Khenpa miał go faktycznie spotkać, to musiałby ten lama mieć ponad 90 lat wtedy, a to byłoby dość trudne. Tak czy inaczej, od Geshe Trarały, czyli ucznia Yola Chewanga, otrzymał wiele nauk dharmy przekazanej przez jego nauczyciela. Mówi się o tym nawet w historii Kadampy, autorstwa Tsewanga Leciena Kungi Gyaltsena, ucznia Gyaltsena Drupy.
W tej historii mówi się tak. W szczególności Lotsała i mnich król poprosili o sadanę Hayagriwich 4 bóstwami, ale Itisia ich nie udzielił. Powiedział jednak do Jola: to bóstwo współczucia, ty masz wiele współczucia, więc tobie je przekażę. Więc dzięki Jolowi, Ciałangowi, 3 bóstwa współczucia zaczęły się powszechniać w Tybecie. Chwalebny Curpupa, czyli Dursum Kempa, otrzymał Abhishekę Chakrasamvary z tradycji Atishi i wiele sadan tajemnej mantry oraz instrukcje do praktyki Achali od ucznia Jola Ciałanga, Trarały i jego brata, czyli od tych 3. 5 mandal 5 bóstw Dursuma Kempy zawiera Hayagriwę z 4 bóstwami, a wiele, czyli mówiliśmy o tych 5 mandalach, tak, które Dursum Kempa praktykował. Jedną z nich była Haragriva, jest Haragriva, którą właśnie przekazana przez tego Jola Ciałanga, ucznia Atishi. Oraz ten Jol Ciałang przekazał również wiele innych nauk Atishi, które w ten sposób jakby wpłynęły do linii Karmapów, do nauk linii Kamzang. To pokazuje, że nauki Haragriwy z 4 bóstwami zawarte w 5 mandalach 5 bóstw Dursuma Kempy pochodzą od Jola Ciałanga. Również tara 4 mandal pochodzi od Jola. Ta praktyka tary prawdopodobnie istnieje już tylko w tradycji Kamzang. Kato Kringzung Tsewang Norbu pisze o tym w tekście, który zatytułowanym Spełniające życzenia drzewo, rytuał modlitw i ofiarowania 4 mandal szlachetnej tarze. Choć niektórzy mówią, że istnieją rytuały tary spełniającej życzenia w tradycji Padmasambhawy, Dampygiagaru i Shakyashri, ale ja ich nigdy nie widziałem. Dzisiaj znamy jedynie ten przekazany przez pana Dipamkarę Srijnanę. Utrzymuje go tradycja Sakya Nartaki Kamzang, zaś ten napisany przez Kacie Wangpo z Kamzangu pochodzi od Atishi i radykalnie różni się od innych. Kiedy Kato Kringzing pisał, że niektórzy mówią, tak niektórzy twierdzą, to odnosił się do słów drugiego Shamarpy Kacie Wangpo, który pisał: choć istnieją rytuały tary w linii Shakyashri, Acharya, Padmasambhawy i Dampygiagaru, myślę, że ten jest najlepszy. Więc myślę, że tutaj chodzi o tą wzmiankę na Shamarpy Kacie Wangpo i że po prostu był jakiś jeden rytuał, który istniał w tych właśnie tradycjach, inny niż ten, który mamy w Kamzangu. Więc dlaczego ta tara 4 mandal w tradycji Kamzang jest taka wyjątkowa? Są 2 powody. Pierwszy to struktura tego całego rytuału była dość specjalna, wyjątkowa, a drugim jest linia przekazu. Więc jeśli chodzi o samą praktykę, to ona jest dość wyjątkowa, dlatego że siebie w tej praktyce wizualizujemy jako czerwonego Avalokiteshwarę, a przed sobą kolejno wizualizujemy białą, czerwoną i zieloną tarę, i każdej z nich po kolei ofiarowujemy mandalę. Potem wszystkie te 3 tary pojawiają się przed nami jednocześnie i im wszystkim jednocześnie ofiarowujemy 4. mandalę. Wykonujemy również krótką, średnią lub długą praktykę pokłonów, mandal i recytacji mantry. Powtarzamy pochwały w zupełnie innych ilościach i kolejności niż na przykład w tej tradycji Nartak wcześniej wspomnianej. Teraz jeśli chodzi o linię przekazu tej praktyki, to na końcu tekstu jest oczywiście notatka do rytuału, która wyjaśnia. Ten rytuał ofiar i modlitw do Bhagavati Tara przekazała Atishi, a ten Jolowi Ciałangowi, potem otrzymał go Dursum Kempa, Gyalpo Walungpa, Jnana Siddhi, Siddha Kirti i Panritropa.
Więc jakby jak czytamy tą linię przekazu, najpierw był Yol Chewang, potem Dusum Khenpa i w związku z tym wynikałoby niejako z tego, że Dusum Khenpa jednak spotkał Yola Chewanga, ucznia Atishi, i otrzymał od niego bezpośrednio instrukcję do tej właśnie praktyki. Tak czy inaczej, to w ten właśnie sposób praktyka tary z 4 mandalami znalazła się w tradycji Kamtsang. Tradycja Natang, wcześniej wspomniana, posiada najlepiej znany rytuał tary, zamieszczony w stylu właśnie tej, podobny do tego, ale inny, zamieszczony w 100 rytuałach Natang. I ten rytuał Atisha przekazał Gompale, Kamale i innym. Kamała to Geshe Kamała, nie Karmapa. Niektórzy to znowu mylą. Do tradycji Kamtsang trafił jednak nieco inny rytuał tary, który Atisha przekazał Yolowi Chewangowi, tylko i wyłącznie. Więc w naszej tradycji mamy inny rytuał tary tradycji Kadampy. Obecnie w Karma Kamtsang mało kto zna ten rytuał ofiarowania tarze 4 mandal, choć mamy do niego własne wspaniałe instrukcje. Wszyscy wiedzą o praktyce zielonej tary, wszyscy praktykują tą praktykę zielonej tary, a tej praktyki tary i 4 mandal nikt nie zna, nikt o niej nie słyszał. Ludzie, którzy ją znają i ludzi, którzy ją znają, jest mniej niż gwiazd na niebie podczas dnia. Skoro jednak posiadamy tak szczególny przekaz, powinniśmy go cenić i utrzymywać. Wtedy z dumą moglibyśmy stanąć przed obliczem naszych praojców, dawnych lamów linii i powiedzieć, że tak, robiliśmy to, co wy, utrzymywaliśmy waszą linię. Ignorując taki rytuał, zaniedbujemy własny skarb. Dobrze jest oczywiście praktykować elementy innych tradycji, jak na przykład praktyka zielonej tary, ale trzeba również pielęgnować naszą własną tradycję, naszą własną schedę, którą otrzymaliśmy od naszych praojców. Takie podejście byłoby najmądrzejsze. To jest tak, jak szukamy klejnotów gdzie indziej w innych tradycjach, a naszych własnych nie doceniamy. Więc podsumowując, to ważne, abyśmy wiedzieli, że Dusum Khenpa był cennym darem dla buddyzmu tybetańskiego, w szczególności Dadak Kagyü i Karma Kamtsang. Wiedząc o tym, musimy szukać sposobów naśladowania jego postawy i aktywności. Musimy to dobrze zrozumieć. Samo przeczytanie historii życia lamy to za mało. Musimy jakby przyjąć je za wzór, że to jest nasz wzór do naśladowania i imitować go tak w swoim życiu, tak dalece, jak tylko się da. Musimy starać się być tacy jak on. O to chodzi. Tak? Wtedy nauki o jego życiu nie pójdą w las. Inaczej życiorys lamy nie miałby większego znaczenia niż życiorys zwykłego człowieka. To wszystko, co mam dzisiaj do powiedzenia.